Acha, aji bi moi Yongshei village under Longleng district, Nagaland. Moi yate jaina visit kurile ase. Ama khan eki sabo de. Chalo. Acha, etia finally Yongshei Baptist Church na, etu ase. Wow. Yongshei Baptist Atoi Church na. Aru kono aru games kheli ase. Aru etu ase monolith tu. Acha, etia Pangthong Morung dikhai dibo de. Pangthong Morung keneka ase? Wow. Pangthong Morung. Yongshei la Pangthong Morung. Oh. Hey. Eneka ase. Oh. Hey, etu tu rest kuribo jati na. Aru ephale bi sun para eku nadikha ase. Bitor te jabo. Wow. Eman bhal na. Pangthong Morung. Wow. Eman bhal na. Acha. Hey, Nokthram ke sabo de. Bitor te bi. Wow. Asing mai si yo. Eman bhal. Hey, Nokthram na. Aru view tu ena ase. Wow, ephale jaise koile tu cemetery punji jabo. Pangthong Morung. Wow. View of Yongshei na. View tu bhal ase. Pongto Morung ke jaina sabo. Wow. Jaina sabo de bitor te. Oh. Amazing yo. Oh, amazing. Oh. Bitor te jaina sabo de. Wow. Duita ase. Eman moza na. Wow. Wow. Aro view tu ena thakibo de, bahar de. Gangchong Morung na, Gangchong. Etu ke visit kuribo de. Oh, Gangchong Morung. Acha. Bhal na. Eman bhal. Ena banaise. Taila view tu enaka ase. Rongchong Morung. From Yongshai Meitei. Etu ki banaise o? Hati na. Oh. Bhitor te jai na sabo de. Oh, log drum tu. Hui. Notun notun ase tu. Khuri tu eman dangor ase. Moikhan tu peshong koi etu na. Aro yate la view tu. Oh. See. Etu council hall. Council hall. Etia last morung te ja toh Lamen morung, Lamen pang toh under construct te ase. Under construct te. The view of Yongshei etu ena ase. Menung kenya.